Геннадий Юшко. «Узьмӧдчысь вӧр-ваыс лолалӧ арын». Узьмӧдчысь вӧр-ваыс лолалӧ арын, радейтан ёльлань ме восьлала бара, кудря тугана пожӧмъяс тані сяльӧдчысь ёльыслы кайӧны паныд. Лысваыс на вылысь сикӧтш моз киссьӧ, китыра розъяса пув сійӧ мыссьӧ, алькӧс ёль берегын Галя эз уна, дозмӧр сэн кокасьӧ, ваткыльтӧ мунӧ. Кежа ме бокӧджык, пелысь пу вӧрӧ, биа гӧрд пелысьнас чӧсмасьӧ йӧра. Пыркнитіс сюръяснас, полӧмсӧ венис, лапнитіс пельяснас, паштӧдса менам. Ог сійӧс манит, а водзӧ лёй пӧлӧн восьлала сэтчань, кӧн чипсасьӧ сьӧла. Лундыр ме ветла, кӧть кок йылысь уся. Мудзӧмыс тайӧ мен зэв жӧ нин муса. Мортыс ме коми, а коми, тӧдат, кулас да вӧлисти вӧр-васьыс петас. Лыддис Сметанина Мария, Красный Бор шӧр школаын 11-ӧд класса велӧдчысь.